Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Bertemu kembali dengan saya Eko Saputra dalam acara seperti biasa, mengupas tuntas seputar ayam broiler kita. Jadi untuk kali ini kita hanya sekedar memberikan tips bagi Anda, apa keuntungan pakai antiseptik atau tidak memakai antiseptik dalam beternak ayam broiler. Sedikit kita bahas tentang antiseptik, yaitu antiseptik itu adalah berupa cairan yang bisa disemprotkan langsung ke ayam dan bisa diminumkan langsung ke ayam. Jadi untuk fungsi antiseptik itu sendiri itu adalah bisa membunuh bakteri, virus, jamur ataupun spora yang terdapat di udara. Cairan antiseptik yang disemprotkan pada sela-sela dinding dan lantai kandang juga dapat membasmi kuman dan menyebabkan ayam-ayam broiler kita itu menjadi sehat. Pemberian mudah antiseptik atau penyemprotan ayam broiler dengan antiseptik bisa dilakukan pada umur-umur tertentu. Biasa kalau kami lakukan itu pada umur 11 hari sampai H-3 panen. Jadi biasa kalau 11 hari sampai 33-34 hari itu rutin dilakukan, dan waktu yang bagus untuk menyemprotkan antiseptik adalah sebelum matahari terbit ataupun sebelum matahari terbenam. Itu adalah waktu yang efektif. Dan nanti bisa kita tengok di video ini, ada juga contoh bagaimana penyemprotan ayam dengan antiseptik, cairan antiseptik tersebut. Oke, sementara